Kardom, neli non Taralangso along nangle-ik lo. Labangso Taralangso nangledet along pen nelitum dak kengkam nangkachirbak ke Nothengpi. Nothengpi alongsi vanglo. Lasi Nothengpi along kopi do ma neli nangpaklang ponpo. Dopik jo. Dopik an kevang. Anerlo ta son thakthalo, ajo ta son thakthalo, monit ke-ong abang ke. Ta anerlo abang sap sujum chet, ajo abang si ong ma, ong. Lasi to, ne non dambomlo, lapen nephi atum, nephi atum to, vang toilo. Lasi, haladak, kopi do ma, nangpaklang ponpo. Nothengpi ke, lahenlo jo. Jo. Lasi hadak le lang, laso dak ke lubing lang. Dei, nangpaklangpo hadak ansi. Jo, anke Nothengpi along nanglelo. Lasi Nothengpi patumi pen non anta gate khuli lang. Athema dak opening ji pusi pu Himanta vangji pini ko-an apor do vang ne chinedetlo. Lasi Nothengpi along nangpalelo jo. La ninung bai Nothengpi lo. Lasi arlo abang ke non abang ke gate si lut longle lang. Si dak kevang abang dopik sitame arlut lut vang, lut vang, lut long vangvedetlo anuttin sitame, anuttin abangphu abang sitame. Ta piningve ajo pen ke lut longpo dak ta. Lasi arlo ta kopisi do ma. Hadak choton nunding na. Lasi hadak dak le inghong na ta ne hala pan ma nangpalepo. Hadak pen nanglang nung chunu dei. Nelitum vang rapet ajirpo mate ne bonglo. Lahenlo jo. Kosonlo bong, pini ke aning arong ma arong re. Nang kosonlo pini aningkanvang ta nangdunver ma nang ta? Nangdunver dei. Oh, lasi lahenlo jo, non abang ke lut longledet lang. Kopi pusi lut longledet ma, arjudet ma, klardak alamthe chinipo dei. Oh, non abang ke Nothengpi along nanglelo. Lasi Nothengpi along lut longledetlo, kopi athema lut longledet arjunang. Lasi jo, sir, আপুনি আহকচোন। Nothengpi, এইটো Nothengpi হয়, আমাৰ কিয় যাব পৰা নাই? এইটো ক'ব পাৰিব নেকি? এই আমাৰ ডিপাৰ্টমেণ্ট ক্লিক কৰিব। নহয়, নহয়, এইটো ইউটিউব হয়, মানে আজি ৰাতিপুৱা যাব পাৰিব জানো? নহয়, আজি হ'ব 6টামান, 6টা। 6টামান। Lasi apor abang ke baji 6 pelo tangte dak Nothengpi arlo lut longpo. Lasi chonghong dingdang le jo, don atum de jo, ekdom. Public, public. Sob jo, dopiklo. Dak Nothengpi arlo nangkelangji aphan arlo kopi tong dun ne chinedetlo. Lasi latum netum aphan arjunang. Ne net pen lo vang nang ke? Disobai pen. Dak Nothengpi kevang aphan tuve ta nanglitum vang ma? Neli ta vanglo, ta vanglo dele. Nangtungdunlo dei. Oh, nangtungdun. To, chorolo. Lasi kelang atum, kelang kangtung atum sai detlo kopi tong dun ne. Lapen dolang jo, lapen jeng toi lang hupan kevang atum sai detlo. Lasi chonghong dingpo pini abang ke. Arlo lut longvek nangpo. Nangtum nangchinipo, theklongpo kopi ma. Ne, nat pen lo nang ke? Parku Pahar pen. Parku Pahar pen. Nothengpi kelang pulo jo, lang longledet si. Lang longledet alam lo. Netum ta lang longledet choi si. Chonghong baji 6 pen pusi pulo. Lasi. Chonghong bor-i bor-a. Solo ne ante nangtum aningkanvang ke dak Karbi Riso Nimso Rong Aje nanglangdunver ma? Langdunver. Te penang pen ningkan hini avelang ta neli ke. Ningkan hini avelang. Tade penang pen chuning tong ajur dochet ma, penang si kelang asirik ong. Penang si mechetlo. Penang si mechet dei. Penang si ajur dochetlo. Chorolo lasi. Moning ta lason thak vanglang ma? Vangthupo apor le arnam madak atur pen apor le mesen pulo de he. Oh. To, choro parlo. Tangte non abang ke kachonghong sai detlo. Oi, thik ase, neta dak pen chondamdetlo. Theklongpek ma arlo kopi tong dun ne. Klardak alamthe chinidam nang mante arlo tha kopi tong dun ne. Ador so dak hot mutu the. Oi, lang lo, lut longledetlo jo, lutpo dei. Komantu apor lo kelut longpo? Baji 6 to. Oh, po. Chonghong bom oi. Kep netum sar pemar atum ke, lang kelangle dei ke. Lang kelangle ma. Sejam atum kep le. Tata, ma si kelang. Pini abang aning chilo. Patuve pen ta lang longle ta. Lasi chonghong nangpo, lang longpo dei. To, dak baji 6 apor dolang apot ne alom so phisi ne dak pen nangpaklang thupo ton. Non abang ke along kaprek le langdam thunang. Non keloji abang ke Throisel market lasi arlo kopi tong dun ne to damnang te. Traditional market along si dolo lapen kopi pi tong dun ne dei arlo abang chinidetlo. Si ne paklang pakbom. Oh, non abang ke ingthai tang salang ya. Monit komre salang. Si arnam abang ke arjudam ne kenam kenam ne chinidetlo lasi arnam abang arjudam abang. Abang ke Karbi abag, jarong, sileng. Ya. Ekroi bibik bik kan jo. Abang ke Kronjang Pindeng Song. Sonse ta jo. Karbi lake side le dak abang ke. Thoi, na dokan nang do ma. To, solo birta mesen lang bo. To, paka di ini jo. Lapu abang ke, jo, netum ajirpi ne. Chini dia masih. To. Ini. Ya, pon mane pon ason gabe. Pon sabe lasi traditional market along masi vang lo. Masi. Solo mesen lang bo. Tangte hanen arju pon hide po isi alamthe. Nang aningkanvang ta dak lapuson adokan nangbidun bom ma? Nangbidun po. Tangte kosonlo, kenang abang ke nang sai ma, mate nang sai selo? Oh. Oh. Oh, lalo di. Komchel le. Thangthe ni longji athe pini ningve ke last ajo lo, athe ningve ke anso si si ke-ong bom monit ke. Sente chini de, tangte chuning pen pining asapso kachelar ason do ma nang matha ateng ke? Koson lo? Chuning tong asapso develop chedi. Lapu abang ke dilo lasi alang. Akimi delo. Lasi nini adokan amen ke dak abang ke. No. Oh, la nangli kaningje si kechok lo. Nokbe Integrated Development Society. Jo, labangso dok, nanghumrilo pulo tangte dak longpo. Lapen kopi pilo dak kejor ke nang thandunji ma? Lahai ke jo di, jo. Jo, lahai ke di. Oh, lahai ke ante la kosonlo pu hala chepan, ante chepan ko-an ano lake ador ke? 700. La ante isi vel ma ho? 700 side lo di. Latum abang ke. Jongsi ante namponlo pute ador komji ma? Ne ke nam aphan ave de, ne ke anta ini pu, oh, lasi, ya, ne kechiri kelang a-channel abangphu atum vanglo pulo tangte dak pen theklong te alanglitum. Ante nang adokan kaprek kedo ma, nane bojar ason son mate non son rong aje along tong nangbidun chot chot ma? Market along. Market nalo, market chethan det tha to. Market along he. Hala, police point adu. Police point adu. Pindeng pangrum lo. Oh, pindeng pangrum. Tang humri dam de don atum. Hodak si, oh, hodak si dolo. Oh, to, to. Churo lo. Bajar along nangle lasi non abang ke jo. Poisa siak ke pen. Dak kopilo do, pharo isi do, pharo pho do. 200 ado, 50 rupees ado. Oh. Anke 10 rupees ado, 20 rupees ado. Tangte pachini tu dei ma. 10 rupees te ko-an ta longpo? 10 rupees longlo pote five drinks longpo. Five drinks longpo di. Anke nang jongsi bar o pulote anke offer dopo. Oh. Tangte to neli abang ke 10 rupees adam lo, la longle longle ne ko-an long tong jai ne, mane ke jai ne la parma chini delo. Oh, na, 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 ke. Oh. To tangte try nang dei, tangte nang lang unu. Oh, non abang ke, kevar po dei, kelongle, kelongle, longlok, kelonglok, longle, kelongle delo. Kecheng lo, kecheng lo, pharo pho ke, pai long ke, dak ni ma di. Oh, thalang dei. Pharo pho he. Ta, vanang ke. Varlo noi. Ai, jo, sa lo yo. Chalo ma. Free ekta nangpipo ho, varna free. Rasa. Chalo de. Arvi le, arvi le sui, ar-e le sui, bi le chiru, ephrang le dam setame, monit ke ujok lo. Ya. Non abang ke Nothengpi alongsi pale